ГӀалгӀайчоьнан ницкъаллин структурийн белхалоша ирх герз диттина Евкуров Юнус-Бек митинге гулбеллачу нахе вистхила тӀевеанчу хенахь. Цу дуьхьалонан акцехь дакъалоцуш бара Магасехь Нохчийчоьнца доза билгалдаккхаран хьокъехь бинчу сацамна реза боцу нах. RTVI телеканало дийцарехь, церан терахь дара 10 эзар гергга стаг. Би-би-си-но бинчу хаамца, ницкъаллин структурийн белхалоша депутаташ арабаьхна парламентан гӀишло чуьра. Меттигерчу юкъараллин жигархочо Муцольгов Руслана дийцарехь, митинге арабевллачара тӀевеанчу Евкуровна тӀе даьсса шиша кхоьссина хилла митинган юкъара. Цул тӀаьхьа ирх герз диттина ницкъаллин структурийн белхалоша. ГӀалгӀайчоьнан депутаташа тӀечӀагӀбина дозан хьокъехь Нохчийчоьнца бина барт. Цунах лаьцна ТАСС агенталле хаам бина цу республикан куьйгалхочо Евкуров Юнус-Бека. Хьалхо нохчийн, гӀалгӀайн куьйгалхоша доза тӀечӀагӀдарх лаьцна бина барт къобалбира Нохчийчуьрчу парламентан декъашхоша. Парламентан спикеро Даудов Мухьаммада билгалдаккхарехь, иза дира цара дуьхьал цхьа а воцуш. Оьрсийчоьнан президенте Путин Владимире тешам хиларан рейтинг охьаяьлла 2013-чу шарахь хиллачу тӀегӀан тӀе. Иза гойтуш бу социологаша бина талламаш. Левада-центро бинчу талламца, дӀабаханчу баттахь 58% Оьрсийчуьрчу бахархоша къобалдора пачхьалкхан куьйгалхочо дийриг. Цу талламца догӀуш, Путинах теша мегар дац аьлла хетачу нехан дакъа алсамдаьлла 13%-е кхаччалц. Мангал баттахь Левада-центро арахийцира ша бинчу талламан жамӀаш. Цаьрца догӀуш, 51% респондент лууш вара, 2024-гӀа шо чекхдаьлча а Путин мехкан президент хилийта. Говзанчаша дийцарехь, Путинан рейтинг охьаяьлла пенси тӀетохарх лаьцна низам тӀеэцначул тӀаьхьа. Кхин цхьа гӀала гучуяьлла Нохчийчоьнан карти тӀехь. Иза ю Куршлой-Эвлах хилла Куршлойн гӀала. Цу хьокъехь сацам бина республикерчу парламентан депутаташа. Куршлойн гӀала административан юкъ ю Куршлойн кӀоштан. Таханлерчу дийнахь цигахь вехаш ву 25 эзар гергга вахархо.